Nyob zoo os, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg cov viv ncaus. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib tsoom me kwv tij txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau nej txhua txhua leej os. Ua ke no ces kuv niam tsev toj siab no yuav coj thiab caw tag nrho cov saib txhua leej txhua tus nrog kuv ua ke hnub no thiab. Hnub no yog hnub vas thib 24 yog ntawm lub 11, ntawm lub 1 hlis ne 2021 os, ces yog hnub uas kuv tus tub thiab tus nyab yom, tub Zeb thiab nyab Zeb no na, npaj mus xaus tshoob xaus kos nram niam tais lawv nyob puag nram Vias Xais rov qab los tsev ne yom. Ces kuv tus me txiv tsev wb yuav npaj ua ib rooj mov los tias ua ib pluag mov noj tos sawv daws thiab los tos tub nyab thiab na, es coj thiab caw tag nrho cov niam cov txiv cov saib txhua leej txhua tus los nrog wb ua ke hnub no thiab os. Peb npaj ua kiag tag kis no sawv ntxov mus lawm seb ib chim no los txog tav li cas na ces noj lawm xwb yom. Es peb ua ke na, es txawm hais tias ua lub neej txom txom nyem pem toj roob hauv pes no xwb, txhua yam txhua tsav twb tsis raws lub siab xav, tsis npaum tej phooj ywg, tej viv ncaus, tej kwv tej tij sawv daws li los qhov no yog kuv tus me txiv tsev wb li ntiag tug, nej sawv daws txhob xav li cas thiab ho koom koom nrog wb thiab os, peb mus ua ke na. Txawm hais tias ua lub neej txom txom nyem xwb los yeej txaus siab muab yees yees rau peb sawv daws saib koom ua ke os. Peb mus ua ke os. No ces peb npaj tseem qaib na, hnub no ces tua qaib noj lawm xwb yom. No ces tua qaib noj na. Es cov nyab cov ntxhais cov niam hlob niam ntxawm sawv daws tuaj pab thiab na. Peb tua ib co qaib no ntau ntawm no. Tua qaib na, hnub no ces tsis tua npua lawm, hnub no ces tua qaib xwb yom. Ua me me ntsis ces peb tua qaib noj lawm xwb yom, es coj coj nej sawv daws nrog peb koom thiab os. Lub tsib tsis au, lub tsib, lub tsib mas loj loj yom, tus no yom. Es coj coj nej sawv daws nrog peb koom na, laib ib phiab, laib ib phiab hauv no thiab os, ob peb tug nkaus thiab muaj 20 30 tus thiab thiaj txaus noj yom. Tua qaib xwb ces nws yuav tsum tsawg dua. Ib mo tsis kom, tua qaib ces nws yuav tsum ntau ntau tus los nyuam qhuav txaus noj xwb. Ua cas? Yog, es npaj tseem cov hnyuv thiab, npaj tseem cov hnyuv tib si thiab. Tus no puas tau laib? Laib yog. Ua nej ua hlais tau tas ib chim mas npo ko taw los. Es tsis yuav ib chim mas koj kav tsij ib chim npo ko taw. Qhov no ces tau txais khoom plig los ntawm cov xiaj na, cov xiaj nplog yom. Nyob rau hoo nkas nam dub na, lawv sau li ntawd. Hoo nkas nam dub nyob rau Npab Kas na yom. Tau khoom plig no hauv na, muab nthuav seb hais dab tsi na. Qhov no ces peb tuaj nyob coob coob li no tos nyab, peb sawv daws nyob. Thiab peb npaj tus cov taub no los hau ua ke xyaw cov kua qab thiab kuj yuav hau taub tsuag thiab no na. Peb npaj tus cov taub no, taub twg ces loj tiag tiag li lauj, ces qab tiag tiag li na. Peb npaj tus cov taub no los hau noj thiab na. Kub li no ces noj taub tsuag thiaj qab na. No ces peb tseem tab tom npaj hlab cov zaub tsuag no thiab peb npaj ua khoom noj hauv no tos lawv cov los txog Vias Xais, nram Vias Xais no lawv tham li ntawd. Tseem tsis tau hau qaib li os. Tej zaum thaj tsam 3 moos ntau os. Tej ntawd seb lawv puas los txog. Ces cub mov thiab hau zaub tsuag tag nrho na, rau ob lub qhov cub nkaus. Ib lub nram ib lub tom no ces tab tom npaj hau cov qaib na, ob lauj kaub nkaus. Hau ib lauj kaub rau hauv no tas mam hau ib lauj kaub dua. Tam sim no sij hawm yog 3 moos lawm na, 3 moos yuav tsaus ntuj lawm os. Peb rauv taws loj loj li no coj los hau. Rauv taws loj loj li no xwb, peb lub neej pem toj roob hauv pes ces peb tsis muaj fais thiab tsis muaj lauj kaub fais loj ces peb rauv taws loj loj no coj los ua xwb. Me ntxhais nkawd tseem tab npaj tu rauv taws diav. Tus tais diav no ntau kawg. Qhov no ces npaj hau qaib siav na. Peb caug tawm tus. Zoo siab tshaj plaws li na, hnub no ces ib hnub zoo siab los ntawm kuv tsev neeg, kuv niam tsev Hmoob Thoj. Nej puas haib thiab na? Hnub no ces ib hnub zoo siab tshaj plaws li na, zoo siab tiag tiag li. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg cov saib tag nrho tsoom saib txhua txhua tus coj thiab caw nej nyab Zeb nkawd los txog los yom. Ces zoo siab kawg nkaus li. Nqa mus tom qhov rooj ib pais tub. Nej nqa mus tom qhov rooj tod rau hauv tsev, yog nej nqa khoom na. Nqa mus sab tod. Nqa sab tod mus. Coj tub thiab nyab nkawd rov qab los txog tsev lawm, zoo siab kawg nkaus li na. Coj nej caw nej sawv daws txhua leej txhua tus los. Niam ntxawm nej los txog os. Niam ntxawm hais tias deb no na. Ho ces npaj khoom los tsev. Nej los txog tub. Pais sab tod pais, nej pais tom qhov rooj tod pais. Npaj khoom phij cuam puag na tas lawm txiv los tsev, zoo siab tshaj plaws li. Niam ntxawm, lwm hnub txog koj cov, koj plaub tus tub peb tus ne? Koj peb tug yog? Koj peb tug tub koj kav tsij nyob kuv mam pais du lug. Txog koj cov koj kav tsij nyob kuv mam mus tag nrho peb zaug. Tau. Es nej caij nej noj maj kiab tsi, caij tsis txhob noj maj kiab mog. Nej tsis haib dhau os. Niam tais yawm txiv lawv muab khoom phij cuam ntau tshaj plaws rau kuv tus me tub thiab me nyab nkawd tshaj plaws li na. Tau ib, yuav luag ib tsheb kav diam na, zoo siab tshaj plaws li os. Hnub no ces ib hnub zoo siab na. Ib ntus los mas tuaj txheeb os. Qhov no ces tab tom npaj los txog ntawm qhov rooj, npaj coj tub thiab nyab los tsev na. Es peb tseem yog kev cai, peb tseem coj kev coj cai, ces peb tseem ua raws li kev li cai. Es coj cov niam cov txiv sawv daws los nrog peb koom thiab. Tab tom hais zaj nyob hauv tsev no txais nqaij los kuv mam mus muab nqaij koj noj. Koj nyob kuv nqa nqaij koj noj ne. Nqa nqaij los na. Ces txhob quaj, cov lab koj txhob quaj quaj rau hauv, koj thaij nam ntag na. Txhob quaj, txhob quaj, lab kuv tus txhob quaj quaj tsis zoo nraug. Qhov no ces npaj rau mov tiav tag nrho na, coj tag nrho cov niam cov txiv sawv daws los zaum lawm thiab, saum rooj thiab. Hnub no ces peb tua qaib ua nqaij qaib noj na yom. Ua nqaij qaib xyaw kees taub na, thiab hau zaub qhwv los ua zaub tsuag thiab os. Es hauv no rau mov hauv tsev loj. Es coj thiab caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg cov saib txhua tus los nrog peb koom na, los nrog peb koom noj lus mov mus xau tshoob ntawm tub nyab los, tub Noob thiab nyab Noob los yog tub Zeb thiab nyab Zeb nkawd los txog ces mus xau tshoob xau kos, mus xau tshoob xau kos puag nram niam tais lawv los txog ces zoo siab tshaj plaws na. Sab nram no thiab, rau mov tej no tib si ne, coj thiab caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg cov saib sawv daws los nrog peb noj mov, noj pluas mov ua tos nyab, tos tub nyab rov qab los tsev na. Ua ntej yuav tau noj no los thov ua tsaug ntau tshaj plaws rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, cov viv ncaus tag nrho cov kwv tij txhua leej txhua tus uas txhawb nqa rau kuv niam tsis toj siab ua ntu zus los lawm thiab ua tsaug ntau ntau rau cov kwv cov tij cov nkauj muam cov nyab cov ntxhais cov vauv tag nrho rau cov niam tais dab laug, cov niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus tsis hais tus nyob deb nyob ze yom uas nej tau pab dej siab los txhawb nqa rau kuv niam tsis toj siab no tus tub thiab tus nyab rooj tshoob zaum no na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, thov kom nej sawv daws pab ib rooj rau kuv noj lawm los kom nej sawv daws txhua txhua leej tau tshuav ntau tshaj qhov ntawd rau lub neej yav tom ntej na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus yom, nyob deb deb ces tuaj tsis txog nej vaj nej tsev los foom ib lo lus zoo zoo rau saum huab saum cua no tuaj rau nej txhua leej txhua tus na. Thov kom peb txhua leej txhua tus noj ib pluag lawm los tseg ib txhiab ib puas pluag rau lub neej yav tom ntej yom. Qhov no ces kuj yog ib hmos los tias yog ib hnub ib lub sij hawm uas zoo siab tshaj plaws li na, zoo siab tiag tiag li. Nyob hauv kuv tus me txiv tsev wb lub neej thiab nyob ntawm wb cov me tub me nyuam tag nrho ces wb muaj tus tub thiab tus nyab no ces yog wb tus tub nyab hlob na yom. Xws li vauv thiab ntxhais vauv ces wb twb muaj txog ob tug lawm yom, muaj txog ob txwg ntxhais vauv lawm tab sis mas wb tseem tsis tau muaj nyab ces txwg no ces wb tus, wb txwg kuj yog ib hnub uas zoo siab tshaj plaws li na, zoo siab tshaj plaws nyob rau hauv kuv tus me txiv tsev wb lub neej no ces yog ib hnub ib hmos zoo siab tshaj plaws yom, yog hnub xaus tshoob xaus kos los ntawm wb tus tub thiab tus nyab na yom, ces coj coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg cov saib tag nrho rau cov txheeb cov ze, tsis hais tus nyob deb nyob ze los nrog wb koom npaj wb tus tub thiab tus nyab lub rooj tshoob rooj kos zaum no yom. Tus nyob deb nyob ze los kuj muaj dej siab txhawb nqa, tus nyob deb nyob ze los kuj muaj khoom plig lo lus zoo los txhawb nqa rau wb tus tub thiab tus nyab zaum no wb zoo siab tshaj plaws li yom. Ces ua ke tshaj plaws no ces kuv yuav los hais ib lo lus ua tsaug ntau ntau rau peb txhua leej txhua tus los tias rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg tag nrho rau cov kwv cov tij tag nrho rau cov txheeb cov ze txhua leej txhua tus na, tsis hais tus yog nkauj yog muam, tus yog kwv, yog niam hlob txiv ntxawm los yog tus niam hlob txiv hlob, tag nrho rau cov pog cov yawg, cov niam tais niam dab laug, niam laus niam hluas, tag nrho rau cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab, nej txhua leej txhua tus na. Tsis hais tus nyob deb nyob ze os, hais ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab pab kuv tus me txiv tsev wb txhawb nqa los yog tias pab pab wb txhawb wb tus tub tus nyab lub rooj tshoob rooj kos hnub no yom, xws li yog hnub vas thib 20, 24, 25 ne yom, nag hmo tawm hauv tsev no mus xaus tshoob ces yog 24, hnub no hnub vas thib 25 ntawm lub 1 hlis 2021 na yom, ces hnub no rov qab mus xaus tshoob xaus kos los txog tsev lawm. Lub caij no twb yog ib lub caij uas hais tias tej dab tej qhua los yog tias tej kwv tij tsa ntxhee tag nrho lawm ces tshuav kuv tus me txiv tsev wb tseem nyob no tseem nyob nte taws lawm xwb na, coj nej sawv daws los nrog wb koom tham ob peb lo lus ua ke na, ces zoo siab tshaj plaws li thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau pab txhawb dej siab rau wb los tias nej tau pab khoom plig pab dej siab rau wb coj los txhawb nqa rau zaum no na. Thov kom nej pab ib qho rau wb lawm los nej khwv kom tau ntau ntau nyob rau lub neej yav tom ntej. Es thov kom peb txhua leej txhua tus noj kom tsis kawg kub haus tsis kawg ntsis, nyob kom tsuas muaj vam meej zuj zus los yav tom ntej xwb na. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na, wb ces tsis muaj dab tsi thiab, ua lub neej txom txom nyem no nyob pem toj roob hauv pes xwb ces muaj lo lus qhuav qhuav tuaj ua tsaug xwb los sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Es txhob xav li cas, yog muaj dab tsi los nco qab ntsoov tias peb txoj kev sib pab yog ib txoj kev uas nws muaj nuj nqis rau peb lub neej thiab rau txhua txhua tus tib neeg los tias txhua txhua yim neej. Txoj kev sib pab, txoj kev sib hlub sib pab yog ib txoj kev uas zoo tshaj plaws li na yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces coj coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus, nej los nrog wb koom koom ib hnub uas tsaus ntuj ntais no yog koom los ua pluas noj tom tub thiab nyab xwb, mus xaus tshoob xaus kos los tsev xwb yom, tsis muaj dab tsi, yog muaj tib lais kas li no xwb na. Ces peb los sib ntsib no, chim no peb twb noj haus dua mus lawm ces lig lig lawm na. Chim no twb yog lub sij hawm no twb yog tias 11 moos ib tag hmo lawm os, lig lig heev lawm na. Yeej hais tias ua ntxov yuav noj ntxov no tiag tab sis mas kev los kev deb deb thiab, vim tias peb nyob rau mus Xam Nuas, peb mus ua tshoob rau mus Vias Xais thiab ces deb deb na, deb deb kawg nkaus thiab ces kuj los txog lig lig thiab yom, lub sij hawm los txog tsev twb yog 3 moos lawm thiab ces peb maj npaj ua pluas noj tas thiab ces tiam tiam kwv tij neej tsa dhau mus ces lig lig ib tag hmo nkaus lawm os. Ces peb los sib ntsib li no, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab. Es kawg no foom lus zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab zoo siab tshaj plaws ces mus xaus tshoob xaus kos los txog kuv kuj tau nyab thiab kuj tseem tau khoom phij cuam xws li peb nyob rau sab Xam Nuas no na yom, ces hais peb los ntxiv. Nyob rau sab Xam Nuas no ces peb tsis yog tias yuav yog tias muaj kwv tij neej tsa tuaj pab xav pab lawv tus ntxhais los tsis yog tias lawv yuav muab nyiaj txiag coj los pab ua dej siab na, lawv muab nyiaj txiag coj mus yuav khoom na, coj mus yuav khoom rau hauv kas tab laj xws li yog yuav tais yuav diav los yuav pam uas pam pua no yom, yuav ntau ntau yam nyob ntawm lawv yuav, yuav me pam uas lev pua tag hauv ncoo, tsis paub hais yuav lauj kaub yuav thoob yuav phiab, yuav khwj qhuas tej ib puas tsav yam los lawv yeej yuav tau, yuav khaub ncaws hnav tej los kuj xij li yom. Ces peb nyob sab Xam Nuas peb tseem coj li no na, ces kwv tij neej tsa kuj pab pab thiab ces kuv kuj tau nyab los nrog kuv nyob los kuv haj tseem tau khoom vaj khoom tsev thiab na. Saib nej cov neej cov tsav uas nyob rau sab uas yog nyab sab no yom, yog tias kuv cov txheeb cov ze no nej leej twg puas tau los nrog kuv koom thiab ho los pom kuv qhov lus no los nej nrog kuv zoo siab thiab na, txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus txoj kev pab txhawb nqa nej tus ntxhais los yog nej kuj yog txhawb nqa kuv tus nyab thiab yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, los nrog kuv koom li no ces peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab na, mam ho coj cov phooj ywg cov saib txhua tus los mus ua yam tshiab os. Hnub no kuv tus me txiv tseem hauj lwm no ntau ces nws tsis xyeej los hais lus rau hauv no rau peb txhua leej txhua tus los kuv hais ua nws tug tib si thiab, nej sawv daws ho nrog wb koom na, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab os. Kawg no foom lus zoo rau cov phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo nrog nraim rau lub xyoo tshiab 2021 no, thov kom xav tau yam twg los peb tau raws lub siab xav na. Bye bye.